Beloved souls, today I give you this ancient Egyptian meditation honoring your highest self. Sahem hetep, ne dietem vesir merien het, ne fruem rempet. Sahem hetep, ne dietem vesir merien het, ne fruem rempet. Sahem hetep, ne dietem vesir merien het, ne fruem rempet. Sahem hetep, ne dietem vesir merien het, ne fruem rempet. Sahem hetep, ne dietem vesir merien het, ne fruem rempet. Sahem hetep, ne dietem vesir merien het,